tenemos nuevo paquete. Básicamente he querido actualizar mi teclado, o bueno, las teclas del teclado y el perfil. Entonces mandé a pedir de AliExpress precisamente unas teclitas y espero que pues vengan de una buena calidad y pues sean como yo las espero. La caja está un poco lastimada, pero eso no nos importa. Mientras las teclitas estén bien. Y aquí están, señores. Wow, están bonitas, Como de eso de Ice Cream. Creo que el perfil era así, ¿no? Ice Cream o algo así. Un poquito sucio, pero pues vamos a limpiarlo primeramente. Y después de eso pues vamos a poner las teclitas. De AME. Gracias, AME. Esos adaptadores de plug están bonitos. Lleno de polvo y de pelos y de cosas ahí, entonces hay que darle su limpieza. Yo creo que ahorita regreso. Pues hay más o menos, mi hermano. Bueno, pues es momento precisamente de ir armando esto para no tardar mucho en el video, porque bueno, lo que voy a hacer después va a ser comprar el lubricante para las teclas y ya a partir de eso pues las voy a lubricar y pues voy a tener que desmontar todo, pero también necesito saber qué teclas voy a utilizar precisamente.
Wow. Está súper genial, güey. Bueno, ahí está el tecladito. Modo ice cream. Chili ice cream. Chili.